Croeso i sesiwn Symud gyda Tedi. Fi di Hanna. Beth am i ni ddweud helo wrth Tedi? Reit, beth am i ni gresu fyny? Pawb yn martsio ag ysgwyddau i fyny. Dewch yma i ddawnsio. Dewch yma A siglo. siglo i'r music. Dewch i ddawnsio gyda ni. Pawb i fartsio. Barod i fyny ag i lawr. A clap. Pawb i gyd o dwylo. Dewch i ddawnsio gyda ni. A martsio. Rownd mewn cylch. Barod i fyny. I lawr. A clap. Unwaith eto. Dewch i ddawnsio gyda ni. Ie! Ble Mae Dicw. Dyma magu Ann. Dewch yma Tedi a Doli. Dewch yma Pero a Dicw. Mae'n amser gwely. Mae swper ar y bwrdd i Tedi a Doli. Mae swper ar y bwrdd i Pero a Dicw. Rhaid rhoi Tedi yn y gwely. Rhaid rhoi Doli yn y gwely. Rhaid rhoi Pero yn y gwely. Ble mae Dicw? Ble mae Dicw? Beth am i ni helpu bawb i chwilio am Dicw? Barod? Martsio fel Tedi? Ble mae Dicw? Ffwrdd â ni! Ag ble mae traed fel Doli? Ble mae Dicw? Ble mae traed? A Pero? Ble mae Dicw? Ffwrdd â ni! A martsio fel Tedi! Ble mae Dicw? Da iawn am helpu ni chwilio am Dicw. Dyma Dicw o dan y bwrdd. Mae Dicw yn cysgu o dan y bwrdd. O Dicw bach. Rhaid rhoi Dicw yn y gwely. Nos da Tedi. Nos da Doli. Nos da Pero. Nos da Dicw. Amser canu nos da rwan. Ydych chi'n barod? Nos da ffrindiau, nos da ffrindiau, nos da ffrindiau, mae'n amser dweud nos da.
Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Reit, amser gêm. Ewch chi chwilio am balwn a dyn ni'n mynd i trio cadw nhw i fyny yn yr awyr. Ydych chi'n barod? Tafwyd o i fyny a dal. Ydy o'n mynd yn uchel? Defnyddiwch rannau eraill o'ch corff hefyd. Be am y pen? Ag y goes. Da iawn chi yn dal y balwn. Ag i lawr. Ble am y troed? Hwrê! Dim ond un peth ar ôl i wneud rwan ydy ymlacio. Hwyl am y tro. Ta-ta, Tedi! Mae'n amser i ymlacio. Eistedd. A breichau allan a cwtsh. Da iawn trwy ni lawr, i fyny, ag i lawr. I fyny, coesau syth, ymestyn, ag i fyny, tro lawr.